Nalikagom ni Vice Mayor Napoleon Hernando iti ti San Nicolas Ilocos Norte mga ka-JCQ ang maiyakar dagiti talo an abandon a klase ti kotse iti karay ti paset ti Barangay 16 San Marcos San Nicolas Ilocos Norte mga ka-JCQ inti buyaen ti panikisarsarita ti news team kanyana mga kaibigan. Sir, naimbag nga malam mo, sir, iti ngamin kalabas kat adarigitay na ipadanon iti JCQ Online TV nga adarigitay talo nga kotse dito bisinidad ti Barangay 16 San Marcos San Nicolas nga dito sir kat na abandon. So iti pagpanday linteg sir adarigitay addang tayo sir dito tapnon ti sa sir kat malinis detoy nga lugar sir ta adu dagiti makakit-kita nga dito kat emahe iti ili ti San Nicolas Ilocos Norte. Umuna Joey, itad ko detoy nga gundawan nga pinagyaman kada kayo. Iti detoy nga pinakisasarito tayo manang kadagiti kailian tayo nga iti ili nga San Nicolas na yung mga aldawyo amin apo. When Joey, detoy nga concern kat naipadanon ito'y munisipyo ti opisina ni Mayor Mike Hernando kat iti dayding staff meeting hindi na minsan nga Lunes idi lawas na bilin na dagiti concerned offices and agencies nga mangtameng iti daytoy nga problema at when dagiti naipadanon nga luglugan nga naipark iti highway nga hamoten nga agan andar pinaka-observe da nga haan agan andar kaput haan nga makutkuti kan nakataptapok pa yan kat peso maipatid da gito kat naipadanon iti dito'y DILG kan dado masagnan kapno ada dito road clearing Joey kastamot adamot na kita ordinansa na maiparit ti Agi Park iti perdi nga luglugan kada gito yung national highways and provincial roads. Sir, iting kay panagpalpalutpot aking kuka ngamin dagito yung naabandonar nga luglugan sir. One that may sa problema Joey nailakda kat narikat sa pulon dagiti aking bagi kat dati problema ita kat siguro no mabayag unay nga awan ti mangala mabalin tong siguro nga ipaguyodan dagitoy kat mai panpelang iti na safe nga lugar da kapnuhan nga obstruction iti dagiti highway national highways kan provincial roads Joey. So, sir, ada iti panawagam ano siya sino ti aking ko kadagito yung naabandonar nga luglugan. Well, Joey, kaya tayo kumaapo nga ipadanon kadagiti no siya sino man ti akin bagi kadagito ay naabandonar nga lugan ti ito'y national highway panang nangruna iti parte na iti Barangay 16 mapanda ko yakar o naikatin na gajay nga luglugan ta maiparit apo iti Agi Pan uno Agi Park kadagiti luglugan nga haanen nga serviceable iti daytoy national highway apo.